Hoy estamos 23 de febrero del 2013 y nos vamos a una fogatita a Eten. Lombre, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Ya, muy bien. Hola, Ever. Hola, Panchito. Hola, Marilyn. Ay, Anito, te tapas como un dedo. Chicas. ¿Se ve? Yané y Tamar. Ali. Hija. Segundo. Hola, segundo. Mira. Segundo, voltea. Segundo, voltea, segundo. Graba. Ya, chicos. Saluda. Isa. Qué bonito. Sí, es grabación, amor, es grabación. No, pero vamos a cantar la carta. Esa cara de Anita. ¿Qué pasa? Allá, toca Mariela. Va. Qué bueno. Mira, ya se mete. Ay, no sé. La puesta de rostro. Hoy falta que saque esto.